akibemu ndewono ụbọchị taa anyị ga-agụ ọnụọgụgụ n'oyibo, n'Igbo na French. Salut mes amis, aujourd'hui on va raconter les nombres en Igbo, en anglais, en français. Today we will count numbers in Igbo, English and French. Genti, ani gebido na Igbo. Otu, abwa, ato, ano, ise, ishi, asa, asato, itolu, iri notu, iri nabo, iri nato, iri nano, iri nise, iri nishi, iri nasa, iri nasato, iri nitolu, ogun. Now in English. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Les enfants, maintenant en France, écoutez bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ça, c'est les nombres en Igbo, en anglais, en français. My name is Kamsi. Afambo Kamsi. Je m'appelle Kamsi. Annie bin la France. Je viens de la France. We live in French. Abumoni Mustin. In Ndewono.